Bore da, shwmai, mae'n ddydd Miwsig Cymru. Chymo beth, mae hwn yn un o fy hoff wers i fyw i yn y flwyddyn. Fi wastad yn disgwyl mlaen i ddydd Miwsig Cymru, achos ni wastad yn cael wneud rhywbeth bach hwyl. A chymo beth, mae'r pobl sy'n trefnu Dydd Miwsig Cymru wastad yn creu rhyw ddyluniadau, graffigion bach diddorol ni'n gallu defnyddio yn gwersi byw, a dyna beth ni'n mynd i fod yn gwneud heddi. Felly, rowch wybod i ni athrawon pa ysgolion sy'n ymuno gyda ni bore yma. Llwch chi wneud hynny yn y chat ar YouTube, neu ar y ddolen arall, y ddolen StreamYard. Rowch wybod i ni pa ysgolion sy'n ymuno gyda ni heddi ar gyfer Dydd Miwsig Cymru. A rowch wybod i ni pa ganeuon i chi wedi bod yn gryndo iddyn nhw yn yr ysgol heddi, neu beth sydd ar y gweill, beth chi'n mynd i fod yn gryndo i, beth sydd ar y rhestr chwarae yn yr ysgol dy chi heddi. Wel, gobeithio bod chi'n eistedd yn gyfforddus a bod chi wedi mewn gyfnodi hwb ac wedi agor app Adobe Express i fyny, achos ni'n mynd i fod yn creu dau ddarn o waith digidol hyfryd heddi. Yn gynta i ni yn mynd i greu graffig ar gyfer y cyfryngau cymdeithasol, ar gyfer un o'n hoff ganeuon Cymraeg, a wedyn yn yr ail weithgaredd ni'n mynd i fod yn golygu hysbyseb fideo ar gyfer Dydd Miwsig Cymru. Felly lot o hwyl a lot o sgiliau defnyddiol i chi ar Adobe Express hefyd. Nawr, ar gyfer y wers heddi, fel ddwedais i, mae dan ni'r delweddau a'r dyluniadau graffig gan tîm Dydd Miwsig Cymru, felly bydd angen i chi i gael gafel ar rheina, a fi wedi rhoi nhw ar y ddolen sy'n sgrolio ar hil gwaelod y sgrin nawr. Felly, hwnna'r dudalen heriau, dudalen weithgareddau, sef adobe.ly/dymc Dydd Miwsig Cymru 26. dymc 26. Iawn. Right, dewch ni gael hwnna lan ar y sgrin, fel bod ni'n gallu gweld be ni'n mynd i fod yn gwneud heddi. Wel, dyma Adobe Express, dewch ni gael mynd draw i dyma dudalen weithgareddau. Nawr, allwch chi fel ddwedais i agor y dudalen weithgareddau gan deipio mewn adobe.ly/dymc26. Neu allwch chi sganio'r cod QR. Iawn, allwch chi sganio'r cod QR sydd ar y sgrin fyna os oes dyfais gyda chi sy'n gallu wneud hynny. Nawr, mae'r dudalen weithgareddau yma wedi fod yn dweud ni beth ni'n mynd i fod yn wneud, ond yn bwysig iawn, yn fwy pwysig, mae yna templedi na hefyd, mae botymau yna ar gyfer agor y templedi. Nawr, dwi'n mynd i fod yn mynd nôl ymlaen o'r cyfrifiadur i'r iPad heddi, achos mae pethau tymau bach yn wahanol. Felly, reinaw chi sy'n defnyddio iPads, fyddai'n dangos y cyfrifiadur yn gyntaf, ac yna mynd draw i'r iPad nôl ac ymlaen. Felly, mwyn i roi bach o amser ychwanegol i bawb hefyd i gwblhau y cam i ni arno fe. Ond athrawon, cofiwch bod modd i chi i oedi y fideo, gosgi pause ar y fideo os ych chi'n teimlo bod pethau yn mynd ychydig yn gyflym i'ch dosbarth chi. Ymddeiriadau bod fi'n swnio bach yn ryfedd, mae'n rhyw anwyd yn mynd mlaen â fi. Felly, lwcus iawn bod fi ddim gyda chi mewn person yn y dosbarth yn rhannu'r germau yma bore yma. Right, iawn, dechrau ni gael sgrolio lawr ar dudalen weithgareddau, gael gweld be ni'n mynd i fod yn ei gyntaf. Wel, ni'n mynd i fod yn creu hysbyseb ar gyfer ein hoff gan. Felly, ni'n mynd i agor y templed sydd fan hyn ac yn dylunio hysbyseb ar gyfer hoff gan Gymraeg. Felly, mae botwm i'r templed. Mae hefyd da fi fotwm yn hyn i restr chwarae newydd Dydd Miwsig Cymru, yr un swyddogol gan tîm Dydd Miwsig Cymru. Felly, os nad ych chi'n siŵr pa gan hoffech chi ddewis, yna mae lot o syniadau da ar y restr chwarae yna. Right, nawr, os ych chi'n defnyddio iPad, dyw iPads ddim yn gallu agor templedi gyda'r botwm yma. Felly, gyda'r iPad, bydd angen i ni i ddechrau prosiect newydd a copio hwn mewn dda fe. Iawn? Felly, dalwch chi sôn pobl iPads, byddwn ni yn cydio'n y llun yma yn y man. Ond i bawb sy'n ar y cyfrifiadur, dewch i ni gael dechrau arni te, gan glicio ar y botwm sy'n dweud fan hyn, agor y templed. Clici hwnna, a dyma fe'r templed fan hyn. Right, nawr, dwi'n mynd i glicio ar y botwm glas sy'n dweud fan hyn, remix. Neu os mae Express yn Gymraeg gyda chi'n barod, mae eisiau chi glicio ar ail gymysgu. Iawn, botwm glas yw beth bynnag. Weithiau mae'r top, weithiau mae'r gwaelod, ond bydd yna fotwm glas yn gweud remix neu ail gymysgu. Felly, cliciwch ar hwnna, a be mae'n mynd i wneud yw agor y templed, dyma fe, mewn yn Adobe Express. Nawr, mae Adobe Express yn Saesneg da fi fan hyn, felly
fi'n mynd i newid e draw i'r Gymraeg. A allwn ni wneud hwnna unrhyw bryd yn Adobe Express, jyst wrth glicio ar yr avatar, yr smotyn lliw yn y cornel top ochr dde, a mynd i'r settings, dyma ni, a just newid hwnna o English United States sydd ar y top i'r Gymraeg, sef y dewis cyntaf ar y restr. Clic, cau'r ffenest na, a dyma ni nawr yn defnyddio Express yn Gymraeg. Right, fi'n credu bod eisiau i fi gael yr iPad i'r man na, ond ysem, eisiau fi ddal lan ar yr iPad. Iawn, felly reinwch chi sy'n y cyfrifiadur, os chi wedi agor e lan, gret, felly bod eisiau chi helpu'ch cymydog i gyrraedd y pwynt hyn, ond neidia i draw i'r iPad nawr, i ni gael cyrraedd yr un lle. Right, wel dyma fi fan hyn ar app yr iPad. Felly beth sydd eisiau fi wneud gyntaf ar yr iPad yw agor project gwag. Felly yr maint sydd eisiau ni yw poster. Felly ar y dudalen cartre fan hyn ar yr iPad, dwi jyst yn mynd i bwyso ar y cerdyn pink sy'n dweud creu poster. Right, felly dyma ni'n tudalen wag. Felly beth sydd angen i ni wneud nawr, yn mynd draw i'r tudalen weithgareddau, copio yr ddelwedd, y fframyn cwl yma sydd wedi cael ei greu ar gyfer Dydd Miwsig Cymru eleni, a dod nôl i Express a glido fe mewn, paste. Right, felly fi jyst yn mynd i newid app draw i Safari, dyma fi ar y tudalen weithgareddau fan hyn yn Safari, a dwi'n mynd i, yn llwytho to, sgrolio lawr, a dyma ni, gweithgaredd un, pan mae'n sgrolio mor araf de, gwn ni. A dyma'r llun fan hyn. Nawr, dwi'n mynd i wasgu'r llun, a wneud e agor e lan, chi'n gweld? Yn llawn, maint llawn. A nawr, be fi'n gwneud, dwi'n dala mis yn hir yng nghanol yr fframyn yma. Na drill to. Na ni. Dala lawr yn hir, a gewch i'r ddywyslau mach mae'n popo lan. Share, save to photos, copy, copy subject, show text, look up. Wel, just copy dwi eisiau gwneud, just copy. Hynny. A nawr eich hefyd nôl draw i Express. Ar Express, if fi'n i bwyso'n hir fan hyn, a dewis glido. Paste. A dyna ni, mae e mewn. Iawn, felly tyma bach o fwy o waith caled yn ni'n neud ar yr iPad na pobl sy'n defnyddio cyfrifiadur, ond ni wedi cyrraedd yr un lle. Right de, nôl y fi'r cyfrifiadur de, ni gael symud mlaen. Nawr, mae eisiau bod chi'n meddwl nawr am pa gan i chi yn mynd i hysbysebu gyda'r fframyn cwl yma. Nawr, mae na, fel ddwedais i wrthych chi, syniadau i gael. Felly ar y tudalen weithgareddau, os nad ych chi'n siŵr, allwch chi glicio fan hyn le mae'n gweud rhestr chwarae caneuon Cymraeg. Clic ar hwnna. A wneud e agor rhestr chwarae Spotify i fyny i chi. A mewn fan hyn, chi'n gweld mae yna lwyth o syniadau o ganeuon gwahanol. Iawn? Mae shampoo, mae hwnna'n un da i wneud. Achos be ni'n mynd i wneud yw, ni'n mynd i drial dod â teitl yr gan yn fyw gyda delweddau. Iawn? Felly, lot o bethau fan yn gweld y byd mewn lliw, y bel yn rowlio, beth arall ni'n neud, drwy dy lygyd di, ewin gwyn, bydde hwnna'n un da ewin gwyn, chybod y dar gwyn ar y tonnau, Aberystwyth yn y glaw, felly llwyth o syniadau, amser parti, beth arall byddai'n dda fan hyn. Cwtch, wrth gwrs. Wyneb i weired, bydde hwnna'n upside down. Wyneb i weired, hwnna'n un da. Right, felly llwyth o wahanol syniadau fyna. Right, ond, pan o'n i'n cerdded ysgol bore yma, nath y ferch i ddweud wrtha i, nath Greta ddweud wrtha i, Daddy, dyle ti wneud coffi di, achos ti'n hoffi coffi di, a mwna wir fi yn hoffi coffi di. Y gan a y diod. Felly, chi'n meddwl beth? Fi'n credu bod fi yn mynd i wneud coffi di. Right. Nawr, be ni'n mynd i wneud yw, ni'n mynd i adeiladu'n llun ar ben y fframyn, a wedyn ni'n sort o'r fframyn mas ar y diwedd. Iawn? Right. Felly, dewch i ni te yn gynta, feddwl am beth i ni moyn fel
testyn. Iawn, mae enw'r gan yn mynd i fod yn bwysig fan hyn. Felly'r peth cyntaf fi'n ei wneud yw dod draw i'r chwith am testyn. A dwi'n mynd i ychwanegu testyn. Dyma ni. A dwi'n rhoi enw'r gan. Coffi. D. Right. A bydd eisiau enw'r gan, chymod, yn eitha mawr fydden ni'n dweud. Iawn, Coffi D. Dyna ni. A mae'n amser mynd i chwilio am ffont addas. Felly dwi'n mynd i draw i'r ffontiau'r gymhellir. A mynd i sgrolio fan hyn. Right, oes na ffont addas ar gyfer Coffi D. Fi'n licio rai yma sy'n edrych fel bod nhw wedi cael ei wneud y llaw. Felly rai edrych ar ragor tebyg i hyn. O, fi'n licio hwnna. Man salva regular. Right, fi'n i ddewis hwnna fi'n credu. Right, nawr, gyda enwau caneuon, weithiau mae'n syniad da i roi nhw mewn dyfynodau sengl. Felly, rhowch un collinod ar y dechrau ar y diwedd. Pan ni'n defnyddio collinod yn lle dyfynodau, ni'n galw hynna dyfynodau sengl. Sydd yn ddefnyddiol pan ni'n falle moyn dangos mai enw rhywbeth yw'r testyn. Right, felly dyna'r teitl fyna, Coffi D. Great. Right, mae edrych eisiau fi roi enw y band. Felly na i ddyblygu yr testyn yma. Felly 3 dot lan fan hyn, 3 dot a dyblygu. A enw'r band nath ganu Coffi D yw Gwibdaeth Hen Fran. Na ni. Right. Felly mae'r testyn da fi. Nawr, fi'n siŵr byddai'n benni lan yn symud hwnna rownd ac yn addasu pethau. Ond fi wedi dechrau yma. Right. Nawr, be na i wneud draw ar yr iPad? Wel, mae llwyth o ddewis i gael. Falle, na i fynd am... Bydd hwn yn un cool. Gwefusau coch gan mellt. Felly na i fynd am hwnna. Right. Dewch i ni gael neidio draw i'r iPad, te? A fi credu bydd eisiau gwahanol math o ffont yna i wedyn yn gyfer hwn, se? Wel, Coffi D, angen rhyw ffont yn edrych fel bod rhywun wedi sgriblo fe a llaw. Felly ar gyfer hwn, eisiau rhywbeth, to bach fi taclus felly. Gewn ni weld. Right. Fi ar yr iPad, am testyn ar y chwyth. Ychwanegwch eich testyn ar y top. Gwefusau coch. Iawn. Nawr, falle bod fi moyn defnyddio cynllun testyn dynamig fan hyn. Cynllun testyn dynamig. Achos wedyn, lle i wneud rhywbeth fel yna, cael y coch yn fawr, chi'n gweld? Hwna'n cool. Ffont, dewch i ni gymryd i chwilio te, yn y ffontiau. Sa'n gweld y byd fyna, felly ai nôl mas, a chi'n mo be, fi jyst yn mynd i agor cwimple yn y ffontiau. A sgrolio trwyddo. Mi'n chwilio am ffont cryf, trwchus. Lot yn rhaid da fan hyn, mae'r barlow na'n edrych yn cool. Bungee yn gwneud weithio. O, mae hwn yn un da, cwpal. Ari, mae hwnna'n gret. Right, fi'n mynd i fynd am hwnna. Gret. A mae gwefus y coch gan mellt. Felly fi'n mynd i ddyblygu'r testyn yma. Dyblygu. A just newid y testyn yma i ddweud mellt. Na ni. A sa'n meddwl bod eisiau enw'r band i fod mor fawr a enw'r gan. Felly mae rhywbeth fel yna yn gweithio'n gret. Felly bod eisiau enw'r gan i fod yn fwy to. Gret. Nawr, chi gweld y gwefusau coch? Yn credu bod gormod o fwlch rhwng y gwefusau a'r coch. Felly, dewch i ni gael dod lawr a bwlch rhwng y llinellau. Na ni, i gael hwnna yn neis ac yn agos. Right. Mae hwnna'n gret, edrych yn gret. Right, nôl a fi te i'r cyfrifiadur, i'r porwr i ni gael mynd cam ymlaen. Right, wel,
ma' angen I fi gael rhyw fath o ddelwedd yn y cefn fan hyn, does e? Felly, dewch I ni gael jyst mynd I chwilio llun. Fi'n mynd I ychwanegu cynnwys, a'r cyfryngau, a chwilio lluniau, a beth am I fi jyst chwilio fan hyn am... Credu byddai chwilio am jyst ffa coffee beans, bach yn rhy amlwg felly fan hyn. Felly na I chwilio felly am bwrdd pren. Beth am hwnna? Beth am just roi mewn wood texture. Gwead pren. Wood texture. Na ni. Right. Felly old wood texture. Nawr te, coni. Hwn yn union fel y math o beth dwi eisiau. Yn union fel y math o beth I fi moyn. Gret. Fi licio ni'n cynta na. Mae'n edrych fel top bwrdd yn dweud. Rhyw hen fwrdd. Mae ni'n yfed yn coffi ac yn rhoi'r cwpan ar y bwrdd. Fi yn licio hwnna. Right. Wel, fi'n I ddewis un o'r ein. Gret. A nawr felly na I just droi hwnna rownd. Hynny. Roi fe fel a. A nawr dewch I ni gael dod â hwnna tu ôl i'r testyn. Ni'n mynd I adael y fframyn a reit yn y cefn nes reit ar y diwedd. Iawn? A wedyn fyddwn ni'n sorto'r fframyn mas o reit ar y diwedd. Right, wel nawr bod fi wedi gwneud hwnna, fi'n teimlo bod fi ddim yn gallu gweld yr ysgrifen yn ddigon clir. Felly, beth falle yna I wneud? Licen I bod fi'n cael falle rhyw darn o bapur, neu tap, chymod, scrapin o tap, neu rhywbeth fel yna. Felly, dwi'n mynd I chwilio yn yr asedau dylunio, rhywbeth I fynd tu ôl i'r testyn. Fydd yn gweithio neis. Felly, na I ddod I ychwanegu cynnwys, a tro hyn dwi'n mynd i'r elfennau. A dwi'n mynd I chwilio mewn yn yr asedau dylunio. Nawr, allai fe fod, fel wedys I, yn tape. Dyma ni, wel y math hyn o beth. Mae hwn yn ideal, y math hyn o beth. Tape fyna. Allai fe fod yn bapur, allai fe fod yn sticker. Ond fi'n credu bod y tap gwyn yma, wel dwi'n gwaith yn wyn ydw e. Fi'n credu bod hwn yn weithio'n gret. A falle na I ddod ar un drws nesaf mewn hefyd, na I glicio'r ddoi ohonyn nhw. Falle na I ddefnyddio un, falle na I ddefnyddio'r ddau, gen I weld nawr. Alright, yn y gyd fi'n neud nawr yw just dod lan ar maint. Just yn mwyn gorchuddio enw'r gan. Na gyd fi'n mwyn neud mewn gwirionedd. Na ni, enw'r gan fel na. A wedyn falle lle ddefnyddio tap yr llai ar gyfer enw'r band. Rhywbeth fel na. Gret, a mae hwnna'n rhoi effaith cŵl iawn I ni o'r ddoi ddarn o dap dros I gilydd. Nawr dewch I ni gael dod ar reina tu ôl i'r testyn. O, mae hwnna'n edrych yn gret. Mi'n credu falle bod angen i'r tap... Wel, nawr chi'n gallu just dechrau chwarae gyda pethau. Fi'n credu falle bod eisiau bod y tap gwaelod o dan y tap top. Fel na, na fe. Na ni. A chi gweld, allwch chi just dechrau nawr perfeithio bethau. Gret, right. Mae'r testyn, y cefndir, a'r asedau na yn edrych yn wych. Felly, a'i draw i'r iPad nawr te I gael dala lan. Achos mae'r cam na'n bwysig nhw bod ni'n gweld enw'r gan yn glir. Right, dyma fi ar yr iPad. Hi gwefusau coch gan mellt. Right, fi'n meddwl am rhyw falle disco neu rhywbeth fel na fan hyn. Felly dewch I ni gael mynd i'r cyfryngau a'r lluniau. A na I chwilio fan hyn falle am... beth am mirror ball? Pêl ddisgo, chi'n modd fi'n meddwl. Y math, na fe, dyma ni, y math hyn o beth. Con i
yn agos iddo fe. Chi'n gwybod? Fi licio yr un hyn. Great. Right. O hwnna'n berffaith. Felly, just neud hwnna'n neis ac yn fawr. A hwnna'n cool iawn. Right, a wedyn dwi'n i ddod o hwnna tu ôl i'r testyn. Nawr, beth i fi mynd i gael fan hyn i wneud hwn i edrych yn fwy amlwg? Wel, beth am i ni gael rhyw... gan bod yn sôn am gwefusau coch, beth am paint coch. Felly, ewn ni i'r elfennau, sedau dylunio, a neu chwilio fan hyn am just red. Neu just chwilio am red. Just a lliw. A chi gweld, chi'n mynd i gael llwyth o stwff yn dod lan. Darnau o tap, darnau riban, splodges o baint. Chi gweld, chi just yn gallu chwilio am liw yn yr sedau dylunio, a gewch chi lwyth o bethau yn dod lan. Reit te. Fi wedi gweld sawl un da. O, mwyn un da, fi licio hwn. Patching o baint. A os chi ddim yn siŵr, cadwch fynd, a just dewch mewn y sawl peth. Iawn, just scrollwch trwy ddo, a ie, falle hwnna, falle hwnna, falle hwnna. Just ychwanegwch nhw i'r dudalen, hytrach na trio mynd nôl a ffindo fe. Just twlwch nhw ar y dudalen, chi drial nhw mas, a dileu y rhaid i chi ddim moyn. Right, na I just chwilio falle red paint gloss. Falle. Falle hwnna. O ie, mae'n ei da fan hyn. Mae'n ei da fan hyn. Falle hwnna. Right, iawn. Mae digon o ddewisiadau dy fi nawr. Felly, beth lle wneud yw, chi gweld, mae fi'r holl ddewisiadau yma. Nawr, siŵr o fod mae jyst un neu falle dau o rhain fyddai moyn. Na i ddod ar testyn reit i'r top, uwch i pen nhw i gyd. A nawr, na gyd sydd eisiau fi wneud yw just trio nhw mas. Nawr, mae hwn fi'n siŵr yn mynd i fod ni'n da. Ydy, mae fe, chi gweld, mae hwnna'n ni'n da. Mae'n neis yn dod mewn fel na. Mae hefyd yn neis, chymo, fel sef yn dod o ochr arall y dudalen. Mae hwnna'n effaith cŵl iawn yn dwi. Felly mae hwnna bendant yn opsiwn. Right, dych chi'n cael trial un o rai felly tym bach fwy artistig yma, sy'n edrych fel darnau o baint. Falle, sa'n mor siŵr am yr un na. Mae'r un na'n cŵl na, chi gweld. Nwedig os fi'n mynd yn fawr. Ie, fi yn licio hwnna. A ni tre'r un ola. Ie. Ysdim ots dy fi nhw, ond fi'n credu bod y ddoi yma ddim cystel. Nawr fi yn licio hwnna. A fi yn licio hwn hefyd. Nawr hwn falle yw'r un amlwg achos mae e'n fwy solid. Ond fi'n credu, mae rhywbeth am symudiad yr un ma. Fi licio, mae e'n teimlo fel bod e'n mynd i rhywle, ynddo fe? Felly fi'n credu bod fi'n ei ddefnyddio hwnna. Hwnna'n cool. Right, lle go gwared ar yr un arall. A na ni. Na hwnna wedi wneud. Gret. Nawr te, sgris o'r chi. Na ni. Wel, mae ddim Miwsig Cymru, felly mae'n rhwyni yn ymuno mewn. Rhaid, nôl â fi te, i'r porwr, ni'n cael symud mlaen. Wel, mae'r ddau ddyluniad yn hollol wahanol, dyn nhw gyda fi fan hyn. Oherwydd y naws sy'n wedi mynd am gyda'r ffont, yr llun yn y cefn, a wedyn yr asedau dylunio ni wedi defnyddio i helpu ni i gael yr testyn a'i sefyll bant. Right, nawr, beth nesaf te? Wel, nawr mae eisiau ni ddechrau meddwl am llenwi mewn tyme bach gyda rhyw awgrym o thema'r gan. Felly, mae'n amser fi credu fi chwilio am rhywbeth i wneud â coffi di. Felly, na i fynd ar mewn i ychwanegu cynnwys, a na i fynd i'r cyfryngau, a na i chwilio yn y lluniau am black coffee. Nawr te. Wel, mae llath yn rhaid na.
Nawr mae hwnna'n un bach da. Coffi di gyda pha coffi o amgylch, e. Falle hwnna. Chal fi'n wneud un peth fan hyn nawr, to. Fi jyst yn mynd i scrollio rownd. A just trial rai mas. Just, chymod, clico ar ambell un fan hyn. Neu. Mi licio hwnna. Licio hwnna ar yr... Right, felly mae da fi fan hyn, chi'n llwyth o luniau. Right, yn syth nawr sa'n credu bod fi moyn hwnna. Right, nawr be fi'n ei wneud y bob un o'n nhw, tynnu'r cefndir a gweld pa un sydd yn edrych o'r heb gefndir. A falle na yw so fwy na un. Right, felly na glicio ar hwn a tynnu'r cefndir. Clic ar catrin cefndir. Na wneud un peth i'r tri yn nhw. Clic, tynnu'r cefndir. Clic, tynnu'r cefndir. Right, dyma ni. Right, dyma ni. Felly mae da fi 3 dewis gwahanol. A falle na i ddefnyddio mwy na un, ond fi sicr ddim yn mynd i ddefnyddio'r 3. Right, wel, be fi'n ei wneud nawr yw dod lan â nhw yn ei maint, ond wedyn dwi'n mynd i ddefnyddio anrhyloi wedyn. Dwi'n mynd i ddefnyddio dull cyfuno, lluosogi neu sgrin. Chi'n gweld? Lla drial gyda'r 3 o nhw. I weld pa un i fi'n meddwl sy'n gweithio orau. Credu mai sgrin sy'n gweithio orau gyda nhw. A nawr allai fod yn fwy onest nawr a meddwl, rhaid, pa un dwi eisiau cadw. Chi'n meddwl beth, fi'n credu mae'n ffefrynnau yw rai sy'n yn y cwpanau gwyn. Achos mae'r cwpan brown yma, mae ddim mor amlwg, mae'n cwpan yw e. Felly fi'n ei gael gwared o'r un ma. Clicio ar y bin. Delay. Felly nawr mae eisiau fi benderfynu, o dwi'n moyn y ddoi. Chi'n meddwl, dwi eisiau'r ddoi gwpan. Pam lai, falle? Pam lai? Felly na gael nhw tu ar un maint, y cwpanau yma. Tu ar un maint. Na ni. A nawr, just meddwl am ble ni moyn i gosod nhw. Ac yn olaf, eisiau chi feddwl, ydych chi wedyn y moyn bod rhain yn mynd tu ôl eich testyn a chysedau dylunio chi, neu o flan. Nawr, fi'n credu bod eisiau iddyn nhw i fod tu ôl. Felly, dewch i ni gael trial yn ni'n lusgo yr cwpanau coffi tu ôl fan hyn. Tu ôl fan hyn. Ie, fi'n credu bod hwnna'n gweithio'n well, yn dweud. Right, wel. Mae hwnna yn edrych yn cool iawn. Mae'r coffi ar y gweilo fan hyn yn gryfach na'r un ar y top. Felly, i fi mynd i glicio arno fe, a fi mynd i ddod lawr ar anrhyloiwedd hefyd. Felly, mae da fi'r dull cyfuno sgrin, ond dwi hefyd yn mynd i ddod lawr ar anrhyloiwedd. Jyst i ysgafnhau pethau chydig yn fwy. Right, mae hwnna'n edrych yn fendigedig. Fi'n hoff iawn o hwnna. Felly, draw a fi i'r iPad. Gobeithio bod chi'n mwynhau nawr, ychwanegu delweddau, tynnu'r cefndir, cyfuno nhw mewn, toddi nhw mewn i'r cefndir. Right, gwefusau coch. Wel, chymod, mae rhaid i fi gael gwefusau coch ar hwn, fi'n credu. A hefyd, enw'r band yw'r mellt, felly bydde rhyw fath o fellten yn dda hefyd, bydde fe. Right, dych chi'n gael gweld os cwn i'n neud nawr. Cyfryngau, lluniau, a chwilio fan hyn am red lipstick. Mynlliw coch. Dyma ni. Iawn. Felly bod jyst angen fi gael y gwefusau hun. Felly red lips. Iawn. Un fyna. Y gwefusau yn lle pen rhywun fyna. Diar. Be sy'n mynd mlaen? Right. Sgrolio.
O, reit de, mae cwpl o rai da fan hyn. Sgwylwch ar hwn. Nawr de, mae hwnna'n un da. Nawr, sa'i moyn reina i gyd, ond be fi'n neud yw cael gwared ar y cefndir. Tynnu'r cefndir. A wedyn, na ni, a wedyn ni'n mynd i drial y dulliau cyfuno. Right, nawr, fi yn mynd i wneud hwn yn fawr fi'n credu, fel hyn. Fel bod e'n gorchuddio, na fe, cwbl lot. A nawr, dewch i ni gael trial yr anrholoiwedd. Felly, anrholoiwedd, lluosogi, neu sgrin. Sogi, neu sgrin. Nawr, sgrin nes i ddefnyddio gyda coffi, ond fi'n credu mae lluosogi sy'n fwy diddorol fan hyn. A mae hwnna yn edrych yn cool. Llwch chi symud e, symud e beth anghywir fan hanner. Llwch chi symud e ar draws, chymod i weld sy'n well dych chi'n rhan o'r llun neu gilydd. Neu llwch chi wneud e lot yn fwy, gael zoom o mewn, chymod, fel la. Ond o'n i'n eitha licio fe fel oedd e yn gyntaf dy fi. Gyda lot ohonyn nhw ar draws y ddelwedd. Ie, gret. Wel, mae hwnna'n gret. Nawr beth am ryw fechden? Felly, yn y lluniau to, na i chwilio fan hyn am lightning. Lightning. Iawn. A ysgrolio lot o rai diddorol fan hyn. Ond fi credu bod fi'n mynd i ddewis pa un ai am de. Ai am yr un ma. Right. A nawr te, be fi'n ei wneud to yw dull cyfuno. Sgrin. Na ni, ar fechden a'n edrych yn cool iawn yn mynd yn gros fyna, yw e? Iawn, os chi'n meddwl bod y chydig yn rhy gryf, cofiwch eich bod chi'n mynd i'r anrholoiwedd a dod lawr o hwnna. Just rhywbeth fel yna. Nawr, fi'n licio bod hwnna o flan y testyn, ond allwch chi wastad ddod ar testyn nôl i'r blaen, ond fi'n licio'r effaith na o'r fechden a bach o'r niwl na dros yr testyn. Cyfod yn edrych yn cool iawn, mae'n ychwanegu gweiad diddorol i'r dyluniad, yn dwi e. Right, wel, ni bron iawn ar ben, felly be fi'n ei wneud yw mynd nôl i'r podwr jyst i orffen nhw'n bant. A dod nôl a'n fframyn ni wrth gwrs sydd wedi bod yn cuddio yn y cefn yr holl amser yma. Right, dyma fi nôl. Nawr, cyn bod ni'n sorto'r fframyn mas, mae angen i ni gael gweiad, texture dros hwn. Iawn? I glymu fe at ei gilydd. Felly, fi'n mynd i ddod draw i'r chwith, a to fi'n mynd i'r lluniau. A dwi'n mynd i chwilio mewn yn hyn am, nawr te, be newn ni chwilio am? Dewch ni gael chwilio am vignette. Gair Ffrangeg yw hwn, vignet. Iawn, vignette, vignette. A vignette yw beth sy'n digwydd gyda camera pan i chi yn zoomo reit mas a mae'r llun yn dechrau gweld y mylon y lens. A chi'n cael bron o bod rhyw gylch, rhyw gysgod tywyll fel cylch o amgylch eich llun. Maen nhw'n galw hwnna'n vignette. A mae'n rhywbeth ni'n gallu gwneud ar bwrpas mwyn bod yn ddramatig gyda delweddau. Felly fi'n ni chwilio am y gair vignette. O, a sa'n mynd i gael unrhyw beth o gwbl i fi moyn fyna? Na ni, na'r effaith fyna, ond ni'n moyn hwnna. Fi'n siŵr bod fi wedi ffindo stwff o'r blaen yn gyfer vignette. Wel, falle ddim de. Right, dewch i ni gael chwilio am rhywbeth arall. Oedd e'n gweud fyna vignette overlay, dwi'n ni treol yna. Cynni, mae un y ddoi fan hyn. Os. Dim quite beth i moyn ddo. Na, cancel. Right, na i chwilio am... na mae hwn yn un cool. Chwilio am light leak. Right, 77 o'r ein.
a mae digon o ddewis fan hyn. Nawr, dyma beth yw light leak yw, pan yn yr hen ddyddiau, yn y cinema, bydde'r hen daflunydd, yr hen projector mewn cinema, fi siŵr chi wedi gweld hwn, a bydde reel y ffilm yn cael ei fwydo trwyddo, a bydde pob fframyn o'r ffilm yn cael ei chwarae o flaen y golau cryf yma, oedd yn cael ei dyflunio arno i sgrin y cinema. Iawn? Siŵr chi wedi gweld hen cinemas neu lluniau o hen cinema. Wel, weithiau bydde'r ffilm, achos bod e'n eitha hyblyg, yn plygu, a bydde'r golau yn gollwng mas wrth ochr yr ffilm. Iawn? A bydde fe'n creu yr effaith yma, light leak, le mae'r golau wedi gorlifo mas o ochr y ffilm, a wedyn byddech chi'n cael yr effeithiau diddorol yma ar eich llun chi yn y cinema. Felly, os chi'n chwilio am light leak, fel fi wedi gwneud fan hyn, mae llwyth o bethau cool bach. Wel, enghraifft hwn nawr. Iddo mewn hwnna, a fi wedi lenwi yr papur lan gyda hwn. Cuddio popeth. Nawr te, fel la. A chi siŵr dyfalu fe fi'n ei wneud nawr, i fi'n ei ddod i'r anryloiwedd, a fi'n ei drial mas lluosogi a sgrin. Lluosogi, sgrin. A mae sians go dda bod ddim un ohonyn nhw'n mynd i fod yn berffaith, bod angen i chi ddewis un, a wedyn tynnu'r effaith lawr, tynnu'r anryloiwedd lawr. Just felly fel yna. A mae jyst wedi rhoi rhyw effaith a rhyw ole, chi'n gweld, jyst darnau o ole lliw dros y dyluniad. Just yn neud eich gwaith chi, edrych tyma bach yn fwy special, bach fwy proffesiynol. Right, mae hwnna ar ben fi'n barod i sorto'r fframyn mas. Felly, yn y gyd sy'n eisiau fi wneud nawr yw sgrolio lawr i waelod y stac heinau, clicio ar y fframyn, nawr chi'ch chi lusgo fe'r top, neu falle bod yn rwyddach chi'n i fynd i'r 3 dot a dwy'n i'r blaen. A yn y gyd sy'n eisiau ni wneud gyda'r fframyn yma i ddatgelu popeth sy'n tu ôl yw defnyddio dull cyfuno lluosogi. Iawn, dim sgrin, lluosogi. A dyna ni wedi creu, wel, mae'n mor cool, chi wedi creu rhyw collage hyfryd ar gyfer Dydd Miwsig Cymru, gyda graffeg swyddogol Dydd Miwsig Cymru, ond chi hefyd wedi adeiladu'r holl heinau hyfryd yma at ei gilydd i hysbysebu eich hoff gan cyfrwng Cymraeg chi. Right, hai draw i'r iPad ar te i gael cyrraedd yr un man. Dyma ni yr iPad, felly bod eisiau rhywbeth cool dros y top ar yna i fan hyn. Felly na i fynd i... be na i fynd i? Na i fynd i... O ie, lluniau. A na i... Felly cyfryngau lluniau. Felly na i chwilio am glitter. Drio ni hwn. Lluniau ni roi glitter dros y top. Chymod, mae'r pethau yma, chi'n just gofod trial gwahanol syniadau. A weithiau maen nhw'n gweithio'n hyfryd, a weithiau dyn nhw'n gweithio gwbl, a na fe. Chymod, sy'n byd i wneud. Na gyn ni'n wneud yw delete a trial to. Rhaid, mae'r glitter fyna gyda'r dull gyfuno lluosogi yn gweithio neis. Ond mae rhaid i fi ddod lawr yr anryloiwedd hefyd, yn dys e? Na ni. Ie, mae yna effaith glitter cool fyna nawr. Os, licio hwnna. Felly, yn y gyd sy'n eisiau fi wneud nawr yw yn y stac heinau dod lawr i'r gwaelod a dod ar fframyn Dydd Miwsig Cymru ar top a dewis dull cyfuno lluosogi a dyna fe. Wedi gorffen. Cool iawn. Wel, fi'n falch iawn o hwnna. Fi'n credu bod e'n edrych yn spot on. Felly, i fi ar ben y weithgaredd gyntaf. Allwch chi argraffu hwn. Dwi ddim i dod, wedi enwi'r ffeil. Ond da fe, un fel a i fi. Felly, allwch chi enwch eich ffeil lan fan hyn. Galwch yn DMC26. Coffi di yw enw y hoff gael i. Felly, coffi
50. Na ni. Gywch chi lawrlwytho fe, argraffu fe fel PDF, neu wrth gwrs gywch chi rannu eich hoff gan, hysbyseb eich hoff gan, glicio ar rannu, a cyhoeddi dolen gweld yn unig. Creu dolen, a dyna fe. Rannu hwnna gyda'r byd i gyd. Right, wel, dyna ni te wedi cyrraedd diwedd y weithgaredd gyntaf. A ni'n barod i fi mlaen o'r ail weithgaredd le ni'n mynd i fod yn golygu fideo i hysbysebu i bod hi yn Ddydd Miwsig Cymru. Nawr, ar gyfer yr ail weithgaredd, bydd unwaith eto angen i ni ddefnyddio'r templed o'r dudalen weithgareddau. Felly, ewn ni draw i gidion y templed yna nawr yn y man. Yn y cyfamser, athrawon, os ydych chi'n postio'r cyfryngau cymdeithasol, bod chi wedi bod yn cymryd rhan mewn gweithgareddau Dydd Miwsig Cymru heddi, yna bydde fe'n gret bod chi'n tagio fi mewn, fel bod fi chi gweld eich postiadau a'ch lluniau chi. Fydden ni dwlu gweld lluniau o ddyluniadau gwych eich disgyblion chi. Felly tagiwch fi mewn fan hyn at Ysgol Digidol neu at Myredydd Gia. A wedyn hashnod yn tîm addysg ni yn Adobe yw hashnod Adobe Edu Creative. Felly defnyddiwch yr hashnod na hefyd os ych chi moyn cael sylw ryngwladol i ei waith hyfryd digidol eich plant gan ddefnyddio Adobe Express. Right, iawn. Wel, draw yn ni te i'r dudalen weithgareddau i ni gael gweld be ni'n mynd i fod yn ei nesaf. Right, dudalen weithgareddau fan hyn. Felly fydd ni sgrolio lawr i'r hysbyseb fideo. Nawr to, i ni ar y cyfrifiadur yn mynd i allu agor y templed fideo fan hyn. Fi wedi rhoi popeth ar y templed i chi. Os chi ar iPad, dyn ni ddim yn agor templedi ar yr iPad, felly allwn ni lawr lwytho clipiau o'r wefan swyddogol fan hyn. Iawn, a fyddai'n dangos fel i'n neud hwnna i chi nawr. Right, iawn de. Felly, be fi'n neud? O ie, agor y templed. Right, clic ar agor y templed fideo. Dyma fe, dyma'r templed fideo fan hyn. Cool. Nawr, mae'r animeiddiadau yma yn edrych yn lot fawr o hwyl. Felly, dewch i ni gael ail gymysgu hwn. A bant a ni. Right, nawr, chi'n chi gweld fan hyn, beth sydd da ni yw mae 6 animeiddiad gwahanol da ni ar gyfer Dydd Miwsig Cymru. Os chi'n clicio chwarae, chi'n gweld nhw gyd yn chwarae fyna. Iawn. Nawr, ar gyfer y sesiwn yma, dwi'n meddwl bod angen i ni gael dwi ddim yn mynd i ddefnyddio yr animeiddiad Saesneg, ond chi'n bod beth, am y tro, sa'n mynd i gael gwared ar ddim byd. Rhag ofn bod fi'n dyfaru fe. Chi be na i wneud yw dyblygu'r olygfa yma, 3 dot, dyblygu. A o leia nawr, os i fi'n dechrau chwarae rown gyda pethau fan hyn, felly na i gadw'r olygfa gyntaf na fel mae e, nes reit ar diwedd, a fi'n gwybod bod fi'n gallu dileu. Na gadw fe fyna fel rhyw fath o banc o bethau i fi'n gallu mynd nôl i gydio yn y clips os dwi eisiau. Iawn? Felly, beth i ni moyn gyda? Nawr, os ni'n bod yn ddramatig gan olygu fideos, i ni weithiau yn cadw enw y digwyddiad tan y diwedd. Iawn? Felly mae hwnna'n rhywbeth bach i'ch ystyried yw bod ni ddim yn dangos enw Dydd Miwsig Cymru tan reit ar y diwedd. Felly drio ni hwnna nawr. Right, nawr, be fi'n mynd i wneud te yw i fi mynd i licen i ddangos pob un o'r clipiau yma, un ar ôl y llall, yn fawr. Iawn? Felly, beth sydd eisiau fi wneud yw cadw mlaen dyblygu. Iawn? Mae da fi 1, 2, 3, 4, 5. Iawn? Fi'n credu bod fi moyn copi'r un o'r olygfa i bob un o'r rhain. Felly, dechrau ni gael copio nhw lawr fan hyn. 3 dot, dyblygu. 3 dot, dyblygu. 3 dot, dyblygu. Chi'n gweld, lawr y gweilio fan hyn, bydd fi 1, 2, 3, 4, 5. Maen nhw gyd yn 20 eiliad yr un, sy'n lot rhy hir, ydyn nhw. Ond byddwn ni'n gallu tocio reina yn y man nawr. Right.
Nawr, nesaf te. Be fi'n ei wneud? Nawr bod fi wedi wneud y cwpïau yna, yw, na i fynd i nôl i'r olygfa gynta, reit nôl i dechrau. A fan hyn, allai gael gwared ar bopeth. Fel yna. Ond yr animeiddiad yma, dwi'n mynd i ddod lan y fe i'r top. Dim lan y fe'r top. Dwi'n mynd i ddod lan y fe fod yn faint llawn fel bod ni'n gweld e yn glir. Right, a nawr ni'n gallu chwarae fe fel yna. Wel, mae hwnna'n cool iawn. Right. Nawr, fi'n mynd i wneud yr un peth nawr gyda yr olygfa nesaf. Okay? Clic yr olygfa nesaf. Wel, trwy hyn, dwi eisiau'r ail fideo, felly dwi'n mynd i gael gwared ar un gyntaf. Cadw'r ail un. Gael gwared ar bopeth arall. A dwi jyst yn gwneud siŵr bod fi ddim yn delay unrhyw... Fi moyn cadw un set cyfan, rhag ofn. Right, wel, mae da fi olygfa 1, olygfa 2. Right, a nawr, a fi mlaen i olygfa 3. Delay y ddau gynta, delay rhain. Wel, nawr, sa'n meddwl falle bod eisiau i chi ddefnyddio nhw i gyd. Felly, falle bod fi jyst yn mynd i wneud 3 offeryn, a wedyn enw Dydd Miwsig Cymru. Felly mae da fi'r saxoffon, gitar, allweddillau. O, dwi'n gallu gadael y drymiau mas? Nagw. Nagw wir. Nagw i. Right, mae rai fi gael y drymiau. Right. Na ni, drymiau lan. Na fe. Gret. A wedyn, right, nawr te. Mae eisiau fi ddyblygu hwn yn y tôn, ys e? Felly 3 dot, dyblygu. Na fe. A wedyn yr un ola yw enw Dydd Miwsig Cymru. Iawn te. Right te. Felly nawr, allai chwarae nhw. Ond mae'r enw'n 20 eiliad yr un, sy'n lot rhy hir. Lot rhy hir. Mewn gwirionedd, pan ni'n gwylio rhywbeth fel hyn, rhyw 2 eiliad sy'n angen yna ni. Iawn, pan ni wedi gweld 2 eiliad o rhywbeth, mae hwnna fel arfer yn ddigon. Iawn, felly dwi'n mynd i chwarae fe a stopio ar ôl rhyw 2 eiliad. Right. Felly, nôl y dechrau, clicio chwarae, cyfri rhyw 3 a stopio. 1, 2, 3, stop. Digon. Right, a fi'n i docio hwnna nôl. Tocio'r olygfa nôl. I fyna. Right, dych chi'n gael gweld os mae hwnna'n mynd i'r olygfa nesaf mewn amser sydd yn ei weld yn naturiol. Chwarae fe to. 1, 2, 3. Golygfa nesaf. 1, 2. Right, gred. Oedd yr amseru yna'n gred. Nawr, yn hytrach na wneud hwnna i bob golygfa, be ni'n gallu wneud yw hyn, mae tric bach gyda ni. Yr olygfa na ni wedi tocio, i ni'n gallu mynd 3 dot, a ni'n gallu cymhwyso hyd yr olygfa yma i bob golygfa arall. Felly ni'n mynd i dorri pob golygfa arall i fod yr un hyd o hwn. A dyna ni. Right, fi yn mynd i oedi fyna ar y cyfriadur, achos oedd lot o bethau bach fyna mewn mlaen, a fi'n mynd draw i'r iPad i ni gael dod i'r un man a chi sydd ar y cyfriadur. Felly ni wedi sorto mas trefn yn golygfeydd, a i ni yn barod nawr i ddechrau gwneud y mwyaf o'r ein, i animeiddio nhw'n bellach, mwy o animeiddio, trawsnewidiadau, ychwanegu fideos eraill hefyd, felly mae lot yn i wneud ar hwn. Right te, draw i'r iPad te, i ni gael dal o lan. Iawn, wel dyma fi'r iPad ar y dyluniad, felly fi'n mynd nôl mas o hwn, clicio ar yr A liwgar cornel top ochr chwith. A i ni yn moyn creu fideo sgwar. Felly dwi'n mynd i fynd i'r smotting glass cornel top ochr chwith.
Iawn? A dwi jyst yn mynd i ddewis sgwar. Fyna. Nawr, mae angen i ni i lawr lwytho'r clips fideo. Iawn? Felly dewch i ni gael gweld fel i wneud hwnna. Nawr, ar y dudalen weithgareddau. Iawn? Dyma na'r right-bad sy'n rhaid chi wneud hwn, achos dych chi ddim yn chi agor y templed lan. Iawn? Ond mae'n eitha rwydd, bydwch y phoeni. Felly, ar dudalen weithgareddau, ni'n mynd i fynd i wasgu ar clipiau fideo Dydd Miwsig Cymru 26, y botwm gwaelod na. A mae'n agor y folder yma i fyny. Iawn? A dy gyd sy'n mynd i wneud nawr yw arbed rai lawr i ffeiliau yr iPad. A fi wedi wneud yr un cynta, just nawr. Felly, na i wneud yr ail un, 3 download. A wedyn, sdim eisiau wneud login, chi'n gweld ar gweilo, mae'n gweud continue with download only. Mae hwnna'n iawn. Clic ar hwnna. Right, iawn. A download. Na i just wneud 3 fan hyn. Felly, saxophone, gitar a'r drum fan hyn. Download, download only. Na ni, download. A wedyn, mae eisiau fi gael Dydd Miwsig Cymru hefyd. 3 download, download only, download. Iawn de. Mae hwnna wedi wneud. Right. Nawr de, fel i fi'n cael reina mewn i Express. Wel, dewch i ni gael neidio draw i Adobe Express. Dyma yr cynfas sgwar ni newydd greu. A beth sydd eisiau fi wneud yw mynd i'r cyfryngau, y chwith, fideos, a llwytho i fyny o'r ddyfais. Nawr, mae wedi arbed rai i'r ffeiliau dy fi, nid i'r camera roll, nid i'r photo library. Felly, fi'n mynd i ddewis choose files, a dyma nhw fan hyn. Felly, lle ddewis rhain. Wel, lle ddewis nhw gyd, man y man. Tic, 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 tic. Open. A coni, mae wedi rhoi nhw gyd, un ar ôl y llall, ar llinell amser. Felly oedd hwnna ddigon rwydd, nhw'n gydde? Right, wel, fi'n mynd i ail drefnu nhw, fi jyst yn mynd i lusgo yr Dydd Miwsig Cymru i'r diwedd. Just cydio nhw fe, pwyso'n hir yn fe, llusgo fe i'r diwedd. Nawr mae eisiau i ni i ail amseru rhain, felly fi jyst yn mynd i zoomo mewn ar y llinell amser. Clic y chwarae. 1, 2, 3, pause. A nawr i ni lusgo ymyl hwnna nôl i ryw 2 eiliadau. Na ni. A nawr allai fynd i'r 3 dot, cymhwyso hyd i bob un. Gret, na fe, wedi wneud. Iawn, lle chwarae hwnna o'r dechrau yna re. Saxophone, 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 a gitar, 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 a wedyn, Dydd Miwsig Cymru, Dydd Miwsig Cymru, Dydd Miwsig Cymru. Gret, right. Nawr, nôl a fi te i'r porwr i ni gael mynd cam ymlaen. Wel, mae da ni fan hyn te ein fideo bron yn barod, iawn. Dwi dal ddim yn mynd i ddyleu hwnna cwaith to, ond sa'n meddwl bod eisiau dim byd arall yn rhai o'r diwedd hwnna. Felly, allan i ddyleu. Na i sadle fod am nawr, jyst rhaid gofn bod fi moyn rhywbeth ychwanegol. Right, nawr beth sy'n eisiau gwneud nawr? Wel, beth i fi moyn wneud yw fflachio cerddoriaeth rhwng yr animeiddiadau yma. Iawn? Fflachio cerddoriaeth rhwng yr animeiddiadau. Felly, be dwi'n mynd i wneud yw ychwanegu golygfa wag rhwng yr cartwn cynta a'r cartwn nesaf. Right, wel, mae da ni yr animeiddiad y saxophone, felly beth am i ni gael fideo saxophone go iawn fan hyn. Iawn, felly dwi'n mynd i fynd i ychwanegu cynnwys ar y chwith, cyfryngau, fideos, a fi'n i chwilio mewn fan hyn am saxophone. A os na i just rhoi sax mewn, fi'n siŵr wneud e gael efi. Neith na fe. Gwn ni sgrolio lawr, dod o hyd i pa bynnag glip fideo i chi moyn. Hwna'n un cool. Mewn na fe. Nawr, fi'n ni ychwanegu hwn fel haen ar y cynfas. Gret. Nawr, ni'n ddod o hwnna lan i fod yn faint llawn.
Fel na. Sy'n gred. Dych chi'n cael gwylio hwn. Chwarae. Saxophone. Cool. Ond. Licen ni bod yr clip fideo yma o rywun yn chwarae saxophone yn defnyddio'r un math o liwiau a sydd dan ni ar yr olygfa gynta. Fel fi'n gwneud na. Right, wel, dych chi'n cael gweld. I fi yn moyn y glas a unrhyw un o'r lliwiau eraill. Chi'n gweld, mae yna binc llachar, mae yna felyn neis. Chi'n gweld, mae yna liwiau, mae'r gwyrdd na. Felly, dewch i ni gael neud hwnna de. Fi'n mynd i glicio ar y clip fideo, clic, a fi'n mynd i fynd i'r effeithiau. A fi'n mynd i roi effaith deuliw ar hwn. Mae hwnna'n cool. Ond os llai glicio ar deuliw eto, dyma ni, llai ddewis y lliw. Felly, ar gyfer y cysgodion, y dan mwy tywyll, licen ni gael yr union liw glas sydd dan ni ar Dydd Miwsig Cymru. Chymod beth, digwydd bod hapad am fi'n credu bod nhw'n bron iawn yn union yr un peth. Ond newn ni glicio ar cysgodion, a wedyn fi'n mynd i ddefnyddio y pipet. Hwn fan hyn. A beth llai'n neud yw just lawr fan hyn, yw hofran dros y glas. Chi'n gweld yn y llun eich amser. Hwna yw'r lliw glas. Clic. Right. Nawr, beth am y lliw golau? Wel, llai glicio ar yr amlygu. Glicio ar y pipet. A beth am i fi mynd lawr i falle y melyn yma sydd dan ni yn y llun eich amser. Cool. Gret. Nawr, allech chi adle fyna, iawn, achos mae'r lliwiau yna yn mynd i adlewyrchu lliwiau eraill sydd â chi yn y dyluniad, ond, os chi'n mynd i lliwiau fod i nhw'n gryfach, ewch nôl i'r golygu ar y fideo i'r addasu, a fan hyn, allwn ni wneud bethau fel cynyddu'r cyferbyniad, sy'n mynd i wneud y lliwiau yn fwy clir. Mae'n naill llai y glas neu y melyn. Yn hytrach na lot o bethau rhwng y glas a'r melyn os ewn ni'r cyferbyniad lawr. Iawn? Felly triwch chwarae gyda'r disgleirdeb, cyferbyniad, yr uchafbwyntiau, y cysgodion, i weld fel i chi'n cael y fersiwn gorau o'r lliwiau chi moyn. Minio yr holl ffordd lan. Drea hwnna. Na bod hwnna newid yr fideo nawr o'r person yn chwarae'r saxophone yn llwyr, yn dwi? Right, ydych chi'n cael trial hwnna na o'r dechrau. A chwarae fe. Saxophone. A fideo go iawn o rywun yn chwarae'r saxophone. Cool. Gret. Wel, mae da fi fan hyn wedyn, rhywun yn chwarae gitar. Felly beth am i fi roi golygfa wag mewn fan hyn, ychwanegu golygfa. A na i wneud rhywbeth, ychwanegu cynnwys, a na i chwilio am fideo gitar yn Saesneg. G i gwpan i dot, t a r, gwitar. Na ni. Ychwanegu fe mewn. Chi weld, ni'n mynd i ddefnyddio'r yr un dechneg fan hyn. Os dim rai chi ddefnyddio'r un lliwiau na bob tro, o gwbl. Lle chi ddewis gwahanol liwiau sy'n mewn fan hyn. Lle chi ddewis lliwiau eich hun. Iawn, dych chi'n cael trial gwahanol liwiau yna. Beth am roi ddefnyddio'r melyn na sy'n fyna. A wedyn yn yr amlygu, mae'r melyn o'r gwyrdd naych fi. Beth am y pink? Falle. Triwn ni fe. Golygu. Nawr mewn i'r addasu, fi'n credu bod yr cyferbyniad yn mynd i helpu fi tipyn fan hyn, gobeithio. Ydy. Right, drwy hwnna. Chwarae gitar. O, mae hwnna'n edrych yn cool. Right. Mae'n rhy hir yn dwi. Ond byddwn ni'n sorto hwnna mas nawr. Right. Chi'n meddwl beth, sa'n meddwl bod eisiau bob un o'r rhain yna. Felly, credu na i just delay un o'r rhain. Right. Felly, drums nesaf te. Felly, na i ychwanegu golygfa wag. A mewn fan hyn, ni'n mynd i chwilio cynnwys, fideos, a ni'n chwilio mewn fan hyn am drums.
Iawn, digon o ddewis fan hyn. Mae hwn i'n da, mae rai yma sy'n edrych fel bod nhw mewn cysgod yn dda. Lot o ddewis fan hyn. Ia, fi'n hwnna, mae hwnna'n cool. Ychwanegu fel hain ar y canfas. Llenwi'r dudalen, llenwi'r dudalen. Na ni. Symud e lan. Effaith, deuliw. Dechrau gael dewis lliwiau gwahanol. Cysgodion, beth am y coch yma sydd â ni yn Dydd Miwsig Cymru. A'r amlygu, beth am, beth ewn ni am, beth am melyn golau yma sydd â ni fan hyn. Hyfryd. A fi to yn mynd i fynd nôl i'r tab golygu. Ie, addasu'r rhain. Mae'r cyferbyrniad reit lan yn helpu, ynddo e? Sicr. A jyst sa'i yn gwybod beth i fi wneud yr sliders yma. Sa'i'n gwybod beth i fi wneud. Fi jyst yn trial e. Tam o fi'n ffindo beth i fi meddwl sy'n edrych orau. Ni? Right e. Nawr, mae'r golygfeydd ma'n rhy hir y rhaid dwi'n rhoi mewn. Cofiwch bod ni'n gallu mynd nôl i'r olygfa gyntaf, mynd i'r 3 dot, a cymhwyso'r hyd yma i bob golygfa. Ni'n gallu gwneud na, gwmnwythau ni moyn. Na fe, a mae'n jyst wedi tocio bob golygfa i fod yr un hyd yr un gyntaf. Right, wel. Yn credu bod fi'n barod i ddechrau meddwl am gerddoriaeth nawr i fynd tu ôl i hwn. Iawn? Felly, dwi'n mynd i fynd i ychwanegu cynnwys ar y chwith. A dwi'n mynd i fynd i'r cyfryngau, mewn i'r sain. Sain ar top. A dwi just yn mynd i chwilio. Nawr, dwi ddim yn mynd i chwilio, fi'n mynd i sgrolio. Dwi'n sgrolio lawr. A falle na i fynd am... mae adran fan hyn yn credu o'r enw rock. Lle bydd hwnna'n addas ar gyfer Dydd Miwsig Cymru. Classical, country, dance, electronic. Chi ddefnyddio, pwy fath gerddoriaeth chi moyn? Hip-hop, hwnna'n os yn cool. Jazz, chi fynd am jazz, Latin, pam lai. Occasion, pop, sicr chi ddefnyddio pop, R&B, reggae os yn cool. Cynni, rock, right, fi'n i trial hwn. Nawr, beth yw'ch chi'n neud gyda rock? Nawr, ty pwy categori chi moyn, cliciwch ar gweld y cyfan. Nawr, allwch chi glicio ar y botwm chwarae i gael ragflas o'r gan. Wel, ie, falle. Iawn. O, mae hwnna'n un da. Hwnna'n cool. Mae hwn yn rhy fyr. Chi'n gweld, dim ond 15 eiliad. Felly dwi'n mynd i ddefnyddio hwnna. Fi moyn rhywbeth sy'n... rhywbeth o ryw funud i fyny. Corporate. Dwi'n na beth yn swnio'n dda. Corporate. Na. Be mae co hwnna'n neud mewn yn y categori rock? Sa'i quite yn siŵr. Beth yw hwn? Hwnna'n cool. Falle? Falle? Na. Na. Felly chi jyst mynd rownd, trio gwahanol rai. Na. Chi'n meddwl beth, yr un cyntaf yna'n eitha da. Yr un cyntaf yna'n eitha da. Beth yw hwn? Ie, yeah, hwnna'n cool. Cymru gorau amser i ddechrau lan. Right, fi'n i fynd am yr un nuclear blast yma, oedd hwnna'n swnio'n cool. Right, mewn â fe. Clic. Right, mae wedi ychwanegu fe mewn fan hyn. Felly, dewch ni jyst gael gwylio'n fideo gyda cherddoriaeth. Bydd chi'n sylwi sydd bod e'n neud gwahaniaeth enfawr. Right, bant ni.
Right, cool. Nawr, mae cerddoriaeth yn gwneud gwahaniaeth enfawr yn syth. Nawr, rhywbeth fi'n credu wneud gwahaniaeth hefyd yw trawsnewidiadau rhwng y golygfeydd. Iawn, felly dewch i ni gael mynd i'r plus bach fan hyn rhwng unrhyw ddwy olygfa. Sim ots ble, fi wastad yn tueddu fynd am yr un cynta. Y plus bach rhwng dwy olygfa. A i ni ddim yn mynd i ychwanegu golygfa newydd, ni'n mynd i ychwanegu trawsnewidiad. Nawr, fan hyn, mae rai cynta yma yn eitha, chi'n bod, yn eitha meddal te, yn eitha, chi'n bod, byddai ni moyn i'n falle ty bach fwy dramatig, fel gwthio, pontio neu weipio. Ie, mae gwthio. A wedyn llwch chi glicio to ar y gwthio, a llwch chi weid, rhaid, wel, licen ni bod hwnna yn mynd lan, felly. Iawn? A falle bod fi moyn fe ddigwydd yn gynt, felly na iddo lawr hwnna rhyw hanner eiliad, bwsh, na ni fel na. Nawr, allwch chi fynd i bob golygfa un ar y tro a newid yr effaith, iawn? Neu llwch chi just ddefnyddio'r botwm yma, defnyddio gyda phob golygfa. Clic. Right, trwy'n efo nawr te, dewch ni gael gweld yr trawsnewidiad na, fel pan ni'n mynd o bob golygfa i'r un nesa, bod yna effaith cwl yn digwydd. Alright, cool. Right, iawn. Nawr, pan i ni ar yr golygfeydd yma, ydy ni moyn animeiddio y fideos mewn ffordd. Nawr, fi'n gwybod bod y fideo hun yn animeiddio, pan ni'n chwarae fe, wel mae'r fideo hun yn animeiddio, ond llwn ni ychwanegu un o'r fwy o symudiad mewn i hwn. Nawr, os ni glicio ni ar y clip fideo sy'n chwarae fan hyn, a llwn ni fynd i animeiddio, a allwn ni ddewis animeiddio fe mewn rhyw ffordd. Iawn? Felly, os ych chi yn hofran drosto fe, chi'n gweld ni'n cael effeithiau animeiddio cwl. Iawn? Lot o ddewisiadau bach cwl fan hyn. Sa'n siŵr pyn i'n ai am y dweud y gwir. Mae'r fflachiad na'n eitha cwl, felly na i fynd am hwnna. Fflachiad. Nawr, os nad ych chi'n licio bod ni'n gweld wedyn y gwyn tu ôl, a dwi ddim yn rhy hoff o hwnna, be llwn ni'n neud yw newid lliw y cefndir gwyn yma i fod yr un glas a hwn. Iawn? Felly newn ni fynd golygu'r dudalen, just clicio i ffwrdd, golygu'r dudalen, a draw'r chwith fan hyn, cefndir. Chi'n gweld allai ddefnyddio y pipet eto, a gosod hwnna i union yr un lliw. Nawr te. A nawr, dych ni gael gwylio'r olygfa gynta yma. Gewn ni effaith cwl y saxophone yn cyrraedd ar sgrin wrth fflachio. Yeah! Neis, fi licio hwnna. Licio hwnna, mae hwnna'n gret. Nawr, falle bod ni hefyd yn moyn fe wneud rhywbeth tra bod ar ôl efo gyrraedd, felly llwn ni fynd i ailadrodd. Nawr, rhywbeth syml sy'n gweithio neis yw cael ei grynu fel hyn, neu siglo fel yna. Ond allwch chi fynd yn fwy dros ben llestri tos, chi moyn, a cael ei fynd fel yo-yo, fel hyn. Troi chi rownd, hyd yn hod. Iawn, mae lot o beth eich chi gael rhain yn neud. Mae lan i chi. Nawr, chi'n bod, sa'n meddwl bod ots fan hyn, chi'n bod, achos gyda'r fideo mas, dim ots bod chi'n wneud pethau, falle fel arfer byddech chi'n meddwl o'na, mae'n bach yn ryddol. Fi'n mynd am siglo, fi'n ei roedd ar dwysedd y siglo lan. Na ni, chi'n gweld? Rhoi symudiad cwl iddo fe. Right, trin nhw'n to. O, na, gret. Right, nawr, ar yr fideo sydd da fi fan hyn, lle i wneud rhywbeth tebyg to, iawn, gyda'r fideo y person yn chwarae sax, llwn ni fynd i siglo to, chi'n gweld? Llwn ni fynd am fwy o ddwysedd. Nawr, dwi ddim yn licio bod fi'n gweld yr papur gwyn yn y cefndir. Nawr, byddai ni ddim yn boddran fan hyn gyda newid lliw y cefndir. Be fi'n mynd i wneud yw just wneud yr fideo o'r person yn chwarae saxophone yn fwy. Na ni, fel bod fi ddim yn gweld yr ymyl gwyn. Weles i just gornel o fel lan ar y top fyna. Felly, chi'n mynd i fynd lan. Alright, trin efo to. O'r dechrau.
Ie, gred. Chi weld, mae just yr effeithiau yna wedi gwella hwn yn sylweddol. Yr un peth na gyda bach ar y gitar fan hyn, ail adro. Sym rhaid i chi ddefnyddio'r un. Iawn, fel arfer fydden ni'n gweithio chi, cadwch at yr un math o animeiddio. Ond gyda rhywbeth fel hyn ar gyfer Dydd Miwsig Cymru, chi mod, ewch amdani. Pidwch chi efecs o dim. Achos mae pethau fod edrych tymau bach dros ben llestri, dyn nhw. Na ni, beth am hwnna. Right, dyn nhw'n dechrau to. Gret. Ni rwy'n fawr. Effaith animeiddio, be gaf i hwn yn neud? Be gaf i hwn yn neud? Crynu falle. Yeah! Crynu, dwysedd lan. Gret. Iawn, yr un nesaf fan hyn, y drymiau. To... be gen i'r drymiau neud? Be gen i'n neud? Pellhau. Na, gen i'n... mynd fel ioio. Ie, mynd fel ioio. Falle, chwythu'r dde fel na. Nawr, gyda hwnna, bydd angen i ni i gael llew y cefndir y wyn. Felly, golygu tudale, dim y wyn, yn y glas. Na ni. Rhoi o'n nôl lan yn ei le. Right. Wel, fi cael llwyth o hwyl fan hyn. Right, o drymio fan hyn te. Pwy effaith fi'n ei roi i hwn? Beth am siglo eto? Lan ar dwysedd. Gret. A wedyn yr un olaf, Dydd Miwsig Cymru, mae eisiau fod yn dramatig yn ysem. Mae rhaid i gael effaith animeiddio i mewn. Felly falle bod hwn yn mynd i animeiddio mewn gan grybachu lawr fel la, neu popio, neu tyfu, pop. Na, fi'n cael grybachu, boom, fel la, mae'n gret. A wedyn, bydd angen bod y cefndir yn las. Na ni. Right. Wel, fi credu bod fi yn gallu gweud eitha sicr bod fi ddim yn moyn y banc o glips fideo yma da fi yn y templed greiddiol nawr. Fi credu allai gael gwared hwnna. Felly na ddileu'r olygfa ola, 3 dot delay. A dewch i ni gael gwylio'r camp waith. Mae rhaid ni 2 funud fach ar ôl. Gret. Nawr, reit ar ddiwedd e, fi'n credu bod eisiau'r gerddoriaeth i bylu allan, fade out, felly na glicio ar yr gerddoriaeth, a newn ni bylu hwnna allan. A dwi ddim eisiau iddo fe bylu allan dros 2 eiliad, just hanner eiliad bach sydyn yn iawn, yn ddigon. Dwi'n gryndo ar y diwedd. Perffaith. Perffaith. Nawr, allech chi wrth gwrs ychwanegu troslais i hwn. Iawn, allech chi ychwanegu troslais yn enwi eich hoff ganeuon Cymraeg chi, dweud o bobl bod i'n Ddydd Miwsig Cymru. Mae lot o beth eraill gallech chi wneud fan hyn, i fi'n siŵr chi wedi dysgu i wneud ar Adobe Express, felly mae'n sesiwn eraill fel animeiddio cymeriad hyd yn oed ar rhwng sleidiau. Iawn? Ond ar gyfer y wers fyw heddi, i ni wedi cadw pethau at yr golygu, y tocio, roi'r effaith deilyw ar y clipiau fideo, a wedyn animeiddio'r elfennau y clipiau yma, mwyn rhoi mwy o gyffro mewn i'ch fideo chi. Felly, mae hwnna ddigon o sgiliau am heddi ddweud ni. Right! Nawr, fel gyda'r weithgaredd gyntaf, allwch chi lawr lwytho hwnna fel ffail MP4, iawn, ond falle'n rwyddach yw i rannu fe fel dolen gweld yn unig. Felly clicio rannu, dewis dolen gweld yn unig, a yna allwch chi ddefnyddio yr URL y ddolen yna i rannu eich fideo cool, achos byseb chi ar gyfer Dydd Miwsig Cymru
gyda'r byd i gyd. Right, dyna ni, ffrindiau. I ni wedi cyrraedd diwedd y wers. Gobeithio bod chi wedi cael lot o hwyl a bod chi wedi dysgu am eich sgil newydd ar Adobe Express bore yma. Mwynhewch hanner tymor wir. Mae gwersi'r hanner tymor nesaf, dyn nhw ddim cweit eto athrawon ar y ddolen sy'n lan fan hyn, ond maen nhw'n mynd i fynd lan ar ddechrau hanner tymor nawr, fydd nhw'n ar ddechrau hanner tymor barod. Just fel bod chi'n cael gwybod blaen rybydd, y gwersi cyntaf fydd dan ni nawr, pan ni chi nôl o hanner tymor, ar y dydd Iau a'r dydd Gwener cyntaf nôl, yw gwersi ar gyfer gwyl ddewi. Iawn, achos mae'r gwyl ddewi ar y penwythnos sy'n creu, dwi. Felly, bydd ni'r wersi byw cyntaf nôl ar ôl hanner tymor ar ddiwedd yr wythnos ar y dydd Iau a'r dydd Gwener ar gyfer gwyl ddewi. Felly, ewch arno i'r ddolen sydd ar dop y sgrin fan hyn yn y dyddiau nesaf a cofrestrwch. Dewch yn chi i'r gwersi na ar gyfer dydd gwyl dewi. Cofiwch bostio'r cyfryngau cymdeithasol os i chi yn neud hynny. Fel bod fi'n gallu gweld eich gwaith gwych chi hefyd. A os ydych chi eiliad fach ar YouTube athrawon, bydde fe'n gret os allech chi hoffi y fideo yma. A hefyd tan ysgrifo i sianel YouTube yr Ysgol Digidol. Mae'n helpu ni yn fawr iawn i gadw sesiwn yma i fynd am byth. Right! Hwyl am y tro, diolch am ddod, wela chi to, joiwch hanner tymor.